martangi yang mahita. Maulia tema diho debata Jehovah amanami natoktong mangaramoti ngulunami sahat tutikyon. Tuhan tangi honon nami mahatam nabadiai. Homa namanguka rohanami di bagasa todim tod di perbadia. Asa takas hutangi hokami jala takas hujalohami hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni tuhata, turpuk jamita partangyangat dihita, turpuk epistel tuminggu rogate, ima natar surat di buku ulaun ni apostel bidu 10 mamukasian ayat 10 sia, sahatu ayat 34. Tapai hutihu ma di rohata, songonom ma di dok. Alai dung diida iduk ni somang nai naswadong be pangomoan si hirimon siap perempuani ditakut nasida ma si Paulus do si Silas disarak matu onan tujolo ni akka pangarajai. Jadi ditogi homma nasida tujolo ni akka panguhumi nin nama namangguturi hutatao do akka halahon jahudi do nasida. Diberitahu do ada naso jadi jaloon manang ihut tonon nami ay halak rom dohami. Jadi hehe mana toropido pak nasida dungi didokon akka panguhumima sitahon ulos nasida asa dilisingi. Jadi dung leleng dilisingi didabu manasida tu hurungan didokon masih jaga hurungani mangaramoti nasida situtu mangihuton paretta najinalonai didabu manasida tu hurungan perbagasan momos mapak nasida dibeakon alai mareak tongabor ngini martangi yang masih Paulus do si Silas mamuji debata di patangi-tangi akan terhurungi alai topuma masa lalu bolon pola lalo ojahan ni hurungani pitor muka do saluhut pitu tanggal ma nang ratte nasida saluhutna gabe tarsunggul masih jaga hurungani jala dung diida talak do hape akka pitu ni hurungani disita ma podang na naing manikot ai diripu naung porus akka naung maporus akka natar hurungi alai dipagogo Paulus maswarana nin nama unang bahet jea tuho ai disoddo hami saluhutna jadi dipangido mapalito dungi marlojong maibana tu bagasan manukka tujolo ni si Paulus do si Silas huhut akka dot ditogihon manasida haruar nin nama hamu akka tuan ahama bahenokku asa malua au jadi didok nasida ma haporseai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagasmi laos dipabuan nasida mahata ni Tuhan itu ibana dohot tu saluhut dongan nasa bagas jadi manigor dialap ma nasida borngini diburi ma bogas ni lising-lisingi dungi pitor tardidi ma ibana rodi sude nasida nasaripe ditogihom ma nasida tu bagasna dihobas masih panganon dungi las marohana do sude isi ni bagasna ala naung porsea ibana tu debata ima sahakna huria nahina holongan ni tuhata ra taingot dope namasa di tahun 2010 lalu nasalpo sahalak doli-doli nama rumur 10 sia tahun namar goar Aldi Nopel Adilang. Aldi ima penangkar ikan nama ringan di kapal penangkaran nasian hau dohot triplek ala gogo ni alogo putus mata lini jangkar ni kapal nai gabe tarapung-apung ma ibana di Samudra Pasifik dumpe 40 sia ari asaro kapal kargo berbendera Panama mengurupi Laos Mabuan ibana jala sah ma kapal kargoi tu pelabuhan Tokuyama Jepang di bagasan tahun 2010 lalu
dang tarhatahon dok ni parsoryon na saliling 40 sia ari. Danga dong si panganod doh si inumon, holan na dapot siyan lauti ma dipangan. Abi na ditanui tu laut ima diosopi pasobu uasna. Mohop ni mataniari di lauti dang tartausa ai so mardingding kapal nai dang targobarhon partinaonna 40 sia ari. Pola sanga ditahi bunuh diri alai mauliate ma di debata dang saut tahi nai. Ahado nama bahin ibana martahan gabe so saut bunuh diri. Ahado di ula ibana dina 40 sia ari somardongan. Manaon galian mohop ni ari dohot galubang di samudrai mangihuton panidang nyon na majahabibel do ibana jala martangiang. Ahama isi ni tangiang na didok ibana tangiang ale amanami ma dipadok tabbani tangiang asa jupang darat. Luar biasa amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta. Sahalak doli-doli nama rumur 10 sia tahun bertahan hidup di perairan nama cabidang. Naso adong hato tuon naro pangurupion. Holan alamat jahabibel dohot madok tangiang ale amanami. Ninna rohatta ahamanian gogo ni tangiang ale amanami. Di situasi songoni alai rohatta mai tung margogo do tangiang ale amanami nani dok nai ditangihon didongani jala dipalua debatado ibana sada halongangan na luar biasa laos omma nanaing pasunggul honon ni turpuk jami taon tuhita saluhuna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta dipalua apostel Paulus do sahalak na poso boru-boru pangaruding na pinarhatoban ni iduk somangna asa dapotan laba sian pangarudingon nai. Ima na tersurat di ayat 10 mangasahon goar ni Yesus Kristus do apostel Paulus laho parwarhon toddi namaringat di puani haruruar ni toddi pangarudingi sian parupuani manggota pangomoan ni idukna laos makorhon sogo ni roha na tu apostel Paulus laos ido si bosiri asa di uhum nasi dana dua ima si Paulus doho si Silas na diturpuk jami taon alai ahado dipatupa apostel Paulus doho si Silas mengadopi paruhuman na dihurukoni nasida laos imana naing tapai hutihut sia turpuk jamita sadarion domu tugoar ni minggutta rogate namar lapatan tangiang. Huria na hinaholongan ni Tuhatta asa adong matolu hal nama cairikot si parsiajaratta sia turpuk jamintaon na parjolo si ulan na denggan nangpe marukil. Heado tahe taboto manang taida manang tahilala di ulan na denggan alai dang na denggan naro dariada suhar-suhar naido dihasogohon songonido nang naniadopan ni si Paulus doho si Silas diturpukon dang adong di ulan nasida na jahat sabalikna mamaritahon berita na uli nasiat Tuhanido nasida mangurupi boru-boru na marukil ala disonggopi toddi pangaruding alai ala gabe mago pangomoan ni tuan na gabe dihasogohod do si Paulus doho si Silas ditakup jala dihurukon alai
Huria na hinaholongan ni Tuhata na matsari kota ida ima respon ni si Paulus do si Silas mengadopi nama sai ima dang marungutungut na sida dang manol soli alai manoktong do ibana porsea tutuhani laos gabe parsiajaran na arga doon dihita molo marukil hita ala ta ulahon na denggan unang gabe sumurut tita. Huria na hinaholongan ni Tuhata parsiajaran na paduahon ima mamuji Tuhan di bagasan parukilon. Martangiang mamuji debata ido diula si Paulus seliling di hurungan ibana. Pangalahon na songonomma na ikon adong di akan na porsea di sosohot turpukon. Tubuh roha lahu mamuji debata dada holan ala terpasu-pasu ngoluna. Jupang akana jinalahanna jala merteba-teba nang aka pangumuan. Nang dibaga sa perukilope iko manok tong do martangiang jala mamuji Tuhani songon na pinatupani si Paulus dohot si Silas di turpukon. Ima songon na tersurat di ayat 25 namadok. Alai mareak tonga borngini martangiang masih Paulus do si Silas mamuji debata di patangi-tangi akka na terhurungi. Huria na hinaholongan ni Tuhata parsiajaran na patuluhom ma. Mangula do debata di ngolu ni na porsea. Di parsitutuon ni Apostel Paulus martangiang doh mamuji debata laos maralus do tangiang na mangula do huaso ni debata nama bahin longang rohani isi ni pajaga ni hurungani do sude na adong di hurungani marhite na masa lalo ukapitu ni hurungani alai nang gosada sian na terhurungi dang adong nama porus manang berusaha melarikan diri. Matsari doon gabe parsiajara dihita aka amang inang dungita idama aha mana masa dipajaga ni hurungani gabe porsea ibana rodi pangisi ni bagasna holan tu debata. Huria na hinaholongan ni Tuhata tangiang imatadda ni parsaoran na rosu maradupo debata songon anak nahita patut dohita marsaur makatai dohot ibana pola dasar ni tangiang ta doho puji-pujiat ta ima si pasahatotta holan tu debata. Alani ima marhite turpuk jamita sadarion didasdasi jala dipaingot dohita martangiak kita dada lahu manubut rohani debata asa dibahen na hobbar turohatta tangiang ima latihan ni haporseaon laho marpos ni roha holan tu ibana latihan marsigatung tu asi ni rohana latihan laho mabolokon kekuatiratta tangiang ima panidangion dohot pengakuan bahwa holan ibana do pangurupi dihita. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami napaingoton jala manungguli haporsion nami di tikion asa mangolu hami manoktong di bagasan ngolu partangiangon na marsitutu tuho jala mamuji-muji ho saliling di ngolu nami dada hola ditikilas ni roha di tonga-tonga ni arsak si taonon nang parukilope sa luhut na Tuhan hupasahatami mahul tuho hola marhite tangiang nami. Amin.